Welcome to Humanity and End Time Events. These are the real footage of disasters happening around the world fulfilling end time Bible prophecy. Watch till the end. Yeah, those four people. Oh no, the other side as well. Oh no. Là, il n'y a pas loin à ce qu'on puisse plus passer du tout. À mon avis, dans moins de 15 minutes, il ne faut même plus assister pour essayer de passer. Et voilà. Un mètre dans la baraque. Là. Et voilà, la maison de la ferme à Ézissoire-Manson. Voilà l'étendue des dégâts. 1 mètre d'eau dans la maison. We just saw
której dach samochodu spadł ciężki konar. W wyniku obrażeń, jakich doznała, doszło do nagłego zatrzymania krążenia, mimo resuscytacji, którą prowadziliśmy ponad 20 minut. Nie udało się kobiety uratować. Drugi przypadek to 9-letni chłopiec, który po wyjściu z rodzicami z kościoła został uderzony przez spadający konar. W tym miejscu też została poszkodowana starsza kobieta, ale jej życiu aktualnie nic nie zagraża. Niestety po trwającej ponad 1,5 godziny resuscytacji, gdzie również prowadziliśmy protokół masywnych przetoczeń krwi, nie udało się chłopca uratować.
لا أستطيع. لا تستطيع، ما أستطيع. أنت تستطيع، أنا ما أستطيع. Cuando uno arriba le pide ubicación para que nos ayuden con la ambulancia para la atención de la persona. Afirmativo, estamos dando la ambulancia. Sí.